chimmi kha le the gospel timi hi mu Khrihfa kan caah a sunglawi bikmi thawngṭha kan ngeihmi si. Zumtu vialte hna zong nih hin vawleicung mi, mi vawleicung mi vialte a sunglawi bikmi kan pek khawhmi hna cu Jesuh Khrih thawngṭha khi si. Zeidang vialte nakin khi thawngṭha kan pek khawhmi hna khi a sunglawi bikmi si i cu a sunglawi bikmi thawngṭha cu kanmah nih hin kan ngeih zumtu hna nih hin mu. I Paul nih Roma ngan pakhat a hme 16nak zawn ah timi cu thawngṭha kha ka zahpi lo a ti. Zeicahtiah thawngṭha cu Pathian ṭhawnnak hmual a si ti a zummi vialte hna caah khan. Cun hi thawngṭha kan timi chungah hin Pathian ṭhawnnak zong a lang, Pathian ai dawhnak zong a lang, Pathian a thiannak, Pathian a sinak khi kha thawngṭha chungah khan an langmi kha si. Le cu thawngṭha cu kanmah kha Pathian nih a kan pek i kha a kan pekmi thawngṭha kha midang va chimh ṭhan ding kha Bawipa nih a kan pek. I kha thawngṭha chim kha zumtu vialte hna kan rian a si. Pastor rian lawng a si lo, hruaitu Khrihfabu hruaitu rian lawng a si lo, Bible siangngakchia pawl kan rian lawng a si lo. Thawngṭha ai fiangmi le a cohlangmi vialte hna nih cun kha thawngṭha va chimh ṭhan ding kha rian a ngeimi kan si. Paul nih a chim kha Rom ngan pakhat a hme 14nak zawn ah miphun vialte hna sinah leiba ka ngei a ti cu. Zei leiba dah a ngeih ti si ahcun kha Jesuh Khrih thawngṭha va chimh ṭhan ding leiba kha si. Le atu zan zong ah hin zei ruangah dah makha an ka thawk ka ti si ahcun thawngṭha kan fian lo si ahcun mi kha kan chim ṭhan kho hna lo. Si ko lo maw? A ruang cu kan fian lomi kha mi kan chim ṭhan kho hna lo cu mu. Cucaah cun thawngṭha hi zeidah a si ti kha kan fian a hau i kan cohlan zong a hau i kan i nunpi hrimhrim zong kha a hau. Le mah te kha a pakhatnak ah van, van in thawkpi hna ka duhmi si. A pahnihnak biahalnak cu atu ah hin thi usih law mu A zeitik caan poah a thi kho kan si. America ram kan theih bantuk in a zawmi kha an thi zau la tinak si fawn lo cu mu. A zawmi zong an dam i saupi nung kho ṭhami an um i ka dam tuk tiah ai ruatmi zong hi zeitik caan poah a thi khomi kan si. Kan dihlak kan theih dih. Motor kan mawnghnak zong a thi kho kan si. Rian kan ṭuannak thil dangdang kan tuahnak zong a thi khomi lawngte kan si zeitik caan poah. America ram zong ah hin an ih lio ah hin a tho ti lomi a ruak in an chermi hna a ruak in an thawhmi hna minung pathum hrawng ka theih cang hna. CBCUSA email ah khin ca van ṭial tawn le an thih ning khi. Cucaah ka dam ko ka ṭhawng ko tiah kan ruah lio i dai te kan ih lio hmanh ah khin thihnak ah a len kho thai i kan ruak in thawhmi zong kan si kho ṭhan. Le cucaah cun zeitik caan paoh ah a thi khomi kan si caah hin zeitik caan paoh ah Pathian ton dingah ai ready pengmi kan si a hau. Zeitik caan paoh ah Pathian ton dingah ai ready pengmi kan si a hau. Nikhat caan khatkhat ah Pathian he ai tong te dingmi kan si timi hi kan lung nih a cohlan hrimhrim a hau. Kan lung nih a cohlan hrim a hau. Cucaah cun biahalnak van tuah ṭhan kan duhmi hna cu atu ah hin thi u sih law Pathian nih vancung luhnak inn ka hram ah rak kan hngak seh law zei ruangah dah vancung khua kan luhter lai tiah bia kan hal seh law zeitindah kan leh hna hnga? Zeitindah Pathian kan leh hnga? Makha te kha van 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 i ruah discussion bantuk phun van kal ko hna si ri in ka si tahchunhnak ah mu kai hin Lydia tahchunhnak van la si ah Lydia vawlei ah hi can na rak nung nunnak thaw kan pek damnak kan pek le atu cu na nunnak a za cang ti ka ruah caah na nunnak ka lak i vancung khua na rak kai cang Le zei ruang ko ah dah vancung khua ah kan luhter lai? Vancung khua a ngeitu hi keimah ka si. Vale vale seitur keimah ka si. Keimah nih nawl ka pekmi, keimah nih ka luhtermi hna lawnglawng vancung pennak chung an lut la. Zei ruang ah dah vancung khua kan luhter lai tiah biahalnak Pathian nih an tuah sehlaw hmaitonh bak in zeitindah Pathian na leh hnga? Ha? Zeitin eh? Kha van la chung la. Adang kha na ready na ready rua lo hi o. Oh, pom pa ten ka duh ri. All right. Ha hada hada van hada van answer kho la. Okay, keimah ka answer lai maw? Eh. Pathian nih ka sual caah ka sual tuk caah kanmah le kanmah kan i khamh kho lo caah Jesuh Khrih kha kan pek te. Jesuh Khrih kan pek i amah kha kanmah nih khan tuahsernak zeihmanh hau lo tein amah a thi i a nung ṭhan i amah thawng in amah thisen thawng in kan thiang cang timi kha kan zumh i kan cohlan i vanram kha kan ta si timi kha kan cohlan paoh ahcun kanmah ta si i Pathian nih khan a kan pek ciami kha si i zei ruang dah na lut lai timi kha mah biahalnak um kha cun an kan pek cia cangmi kha si ko i a hal ding ko zong khan an kan pekmi kha kanmah nih lak khan kha hau kanmah nih lak lak kha hau ko i kanmah nih kan lak ko kha cun vanram kha kanmah ta si ko timi kha. Okay, tha tuk. Tha tuk, tha tuk CJ kan i lawm. Dang te. Okay, Simon. Jesuh Khrih nih hmaitonh bakin cutin bia kan hal ahcun keimah ka leh ning ahcun Jesuh Khrih nangmah nih na kan khamh, sualnak chung na kan khamh. Nangmah thlarau le kan thlarau hmunkhat ah na kan chiahpiak. Cun nawl nangmah nawl kan ngai, nawlngaihnak in nunnak kan thlen. Nangmah nangmah thawngin thluachuahnak thawngin nun kan thlen. Nangmah thawngin vawlei zongah kan nung. Nangmah nangmah thawngin thawngṭha zong kan chim kho, thawngṭha zong kan ngai kho. Mah ruangah hin a si ka ti kei. Ngaih mah nawl ngaihnak thawng le Cuti si ahcun nawlngaihnak in vancung khua Si hlah eh. An luhter la. Cucu nawlngeihnak timi ka cu vai a kan tlenh cang hnu a tahchunhnak ah atu kan piangthar kan pianthar ahcun kan nun kan i thleng. Thiang Thlarau Thiang Thlarau kan khat cang tikah kha zong kha Pathian nih khan amah nih khan a kan tuahpiakmi le thlua kan chuahpiakmi le a kan ratmi lawng te tikah khan amah thawng hin nangmah thawng hin vancung hi kan van kai ding Cu ka chim hna ka ti. Amah thawng in te. Tha tuk. Cun te adang te hada van chim kho rih la. Discussion tuk phun van kal pah ko hna si mu. Keimah keimah ka van chim ve la mu. Okay, cun. Ah vancung khua ah Pathian sinah kotka chung i kan luh khawhnak ding hnga caah cun a pakhatnak ah Jesuh Khrih a vel thawng hin si ko. Jesuh Khrih nih kan cungah dawtnak, zaangfahnak vel kan ngei hlah sehlaw ahohmanh hi Pa sinah a phan kho ding kan si hrimhrim lo. Jesuh Khrih nih a kan dawt tuk i vel a kan ngeih tuk ruangah hin misual misual mi kan si ko kanmah tein kan sualnak hi i ngaihthiam kho ding zeihmanh tuah kho ding kan si lo caah Jesuh Khrih nih a vel ngeihnak thawngin amah thengte amah thisen theng tein tlanh kan si. Vailam cungah a thisen tein a thisen bakin tlanh kan si hnu ah kannih hi ngaihthiam kan si. Misual mipalh kan si ko natein a vel ngeihnak thawngin kan ca hrangah a kan thihpiak i kha a kan thihpiak nak kha kannih nih kan zumhmi kan cohlan i kan zumhmi kan cohlan a si ahcun a vel thawng hin vancung khua hi ka lut kho ko lai. Kan ṭhat ruangah si loin Jesuh Khrih a vel ngeihnak thawng te hin vancung kutka hin a lut kho ding kan si ko timi te hi kei ka zumh ning le ka theih ning si. Kai lawm. Ṭha tuk, ṭha tuk. Dang te Pathian bak nih hmaitonh in ka hramar kan hngak seh law zei ruangah dah in vancung khua chung kan luhter la tiah kan hal seh law tin dah kan leh la. Ha dang van chim rih pakhat pakhat van chim rih ula cun kan van kal hna la mu a dang ah. Vei zei kan ti hnga ti hrawng tin ti. Kan zumh caah hi ti hrawng a fawinak tin ti. Zei kan ti la Johan Johan a ngan hlei nga chung hrawng kan ti. Jesuh Khrih kan i pehtlaihnak thawng ti cu ema di khan ema hi pehtlaihnak thawng ema di khan Rom a ngan panga chung zong ah khan khan atu cu atu cu zumhnak thawng in thiamcoter kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih thawng in Pathian he kan i rem. Jesuh Khrih nih cun nih cun kan zumhnak thawng in Pathian velngeihnak chungah cun a kan luhpi i cu chungah cun atu hi kan um. Pathian sunparnak nak kan i hrawm. Hei tikah si tikah khan tikah cu mah Jesuh Khrih vel thawng le kan zumhnak thawng khan si ko hei ti khan kei ka. Amen. Ya, ṭha tuk nan chimmi vialte ka hrawm keimah zong le nan van nan van ka leh ciomi cung zongah kai lawm tuk ti kha van chim ka duh. Mah kha biapi taktakmi question a si cu. Mah kha minung cu zeitik caan paoh a thi khomi kan si caah khan Pathian he nikhat caan khatkhat ah ai tong te dingmi kan si caah zeitindah Pathian ka ton tikah bia ka ruah lai, bia ka chim lai, zeitindah vancung pennak chungah ka luh lai, vancung khua ka luh lai timi kha kan nun lio hrimhrim ah hin kan i fian a hau. Kan thih tikah khan cu a tlai tuk cang. Kan thih tikah cun chance timi um lo. Nifatin te hi Bawipa nih chance a kan pek ṭhan lengmang mi si. Ni thar kan phak paohpaoh ah khin Pathian a thei rih lomi kan si si ahcun Pathian kan theihnak hnga ding caah Bawipa nih ni thar a kan pek ṭhanmi si. Thaizing kan phakmi khi mu. I Pathian a thei cangmi kan si si ahcun midang nih Pathian an theih khawh ve nak hnga ding caah chim dingah ton ka van thawkmi thawngṭha kha chim ve ṭhan dingah chance a kan pek ṭhan lengmang mi kha a si. Si si. Nifatin te Bawipa na kan pek ṭhan lengmang mi mu. Le mah khakha a biapi ngaimi van chim ṭhan ka duhmi si. I thawngṭha kan timi cu nan van chimmi kha a si ko. Misual ka si, Bawipa Jesuh Khrih nih a ka khamh, ka ca nunnak a pek, Calvary vailamtahnak cungah ka ca a thi, nithumnak ah a tho ṭhan. Ka sualnak kai ngaihchih i Jesuh Khrih cu kai bochan, ka zumh, ka nunnak dihlak amah kai hngatchan, amah lawnglawng hi kai bochanmi, kai hngatchanmi a si. Cun keimah pumpak in thi ning law nihin ni ah hin Pathian nih vancung innka hram ah rak ka tong sehlaw, zeiruangah dah vancung khua kan luhter lai tiah bia ka ruah sehlaw, Pathian rian kan ṭuannak, kan tuahmi vialte khi zeihmanh chim ding um lo. Pathian hmai i kan dir tikah hin zeihmanh kanmah lei kap in kan tuah khawhmi pawl le kan rak tuahmi pawl kha chim dingmi zeihmanh um lo. Pathian hmai kan dir tikah kan i chim dingmi cu Bawipa Jesuh Khrih le a vailamtahnak lawng kha si. Jesuh loin Jesuh nih a kan tuahpiakmi sual raithawinak loin ahohmanh Pathian sinah a phan khomi kan um lo. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a dinnak a kan pekmi, Jesuh Khrih nih a thiannak a kan pekmi, Jesuh Khrih nih a nunnak a kan hrawmhmi kha vancung khua a kan phaktertu cu si. Kanmah lawng kan kan nunnak kan zoh si ahcun ahohmanh a phan khomi kan um lo. Cucaah cun Jesuh Khrih kha fek tein i tlaih peng ding. Jesuh Khrih kha Jesuh Khrih kan nunnak hram dihlak chia i amah Jesuh Khrih i bochannak thawng lawnglawng in vancung khua chungah kan luh khawhnak ding a si. Pathian he kan ton khawhnak ding a si ti kha a hramthawknak bik ah discussion bantuk warm up bantuk in khi van in tuahpi hna ka duhmi si. Le tuzan ah hin mino hruaitu kan si dih hna maw? Tam deuh hruaitu kan si ko hna lo maw Khrihfabu chungah? Kan si si ahcun kan kut van thlir hna usih. Singot ko he. Si dih ko hna he. A ṭha tuk, a ṭha tuk. Um, keimah pumpak in mu Khrihfabu khi ka tlaihchan tuk. Khrihfabu lo kum kho lo. Siang ka kai pah zongah nazi pakhat le cheu ka siang kainak le Khrihfabu he ai hlat le weekend fatin te ka lawi peng. Zeicahti si ahcun kha Khrihfabu chungah ka si khawh chung in cawlcang ding le ṭhu dir ding ah khan si. I Khrihfabu hi ka dawt, ka tlaihchan i Khrihfabu chungah hin kai nuam, khual ka tlawn zongah hin ka ngai hna. Le Khrihfabu hi ka dawt le ka tlaihchan mi si. Nanmah zong kha nan si cio ko. Le kan dawt i kan tlaihchan ding hrimhrim zong a si. Zeicahtiah Khrihfabu a dir hnawhchan cu vawlei ah mission rian a ṭuan khawh nakhnga ding caah khan si. Pathian thawngṭha a karhter khawh nakhnga ding caah Pathian nih ṭuanvo a pekmi cu amah nih a dirhmi a Khrihfabu lila kha si. Kha a Khrihfabu chungah ummi vialte nih kan dihlak member vialte nih kanmah le kan tuah khawhmi rian cio kan rak tuahnak kan ṭuannak thawng Khrihfabu kha a lamkip in a ṭhang i a ṭhan tikah a puitlin tikah mission rian kha a ṭuan tawn. Le kha vialte a tlangtlatu kha kanmah hruaitu pawl hi kan si. Hruaitu pawl hi kan si. Le cucaah cun tuzaan ah hin caan zeimawzat chungte thazaang van la ṭi hna usih, van zoh ṭi hna usih ti ka duhmi cu Khrihfabu kong sala. Khrihfabu kong kan zoh hna lai i Matthai ngan 16 chungah khan van kal hna usih law. Matthai ngan 16 chungah khan Biakam Thar chungah Khrihfabu timi a voikhatnak bik kan hmuhnak a si mu hika zawn he makha zawn te kha van zoh hna usih. So Matthew 16 verse 18 kha kan zoh hna la mu. Matthew 18 Matthew 16 verse 18 kha keimah nih ka rel la. Matthai ngan 16 a hme 18. Cucaah cun nang cu lungtum Peter na si kan ti. Cun hi lungpi cungah hin ka Khrihfabu hram ka bunh lai i cucu thihnak hmanh nih a tei kho lai lo, a ti. Mirang Bible kan rel si ahcun I will build my church a ti. I will build my church a ti mah ka zawn chungah khan. Le Khrihfabu timi tu caan ah hin zoh ti hna usih tiah kan chimh cang hna bantuk in Khrihfabu timi hi mu the church timi Khrihfabu timi a biafang te lawng a hmasa bik kan hmuh khawhnak cu atu nai Matthai ngan 16 a hme 18 kha si. I chinchiah awk tlak pakhat si te. Le Khrihfabu biafang timi cu mah zawn ah khan kan hmuh na tein Khrihfabu timi a hmanthlak pi hi big picture pi hi cu Biakam Hlun chungah hin atu le tun kan hmuh lengmang. I Khrihfabu timi a biafang te lawng hi pakhatnak bik ah van hrilhfiah ka duh. I Khrihfabu timi cu the church timi cu uh, Greek biafang ecclesia timi in a rami si i call out one tinak si. Call out one tinak si Khrihfabu timi cu. Kawhmi mibu tinak si Khrihfabu timi biafang cu mu. Ha. Khrihfabu ti cu call out one cu si lo si le kawhmi mibu tinak a si. Kha. Cucaah Khrihfabu chungah a ummi khi Pathian nih a Fapa Jesuh Khrih thisen in sualnak in vawlei in a kan kawhmi mibu kan si. Phundang kan chim ṭhan si ahcun a chungkhar kan si. A Fapa Jesuh Khrih thisen in mi vawlei misual kha a innchungkhar ah a kan sermi mibu, sualnak in tlanhmi, sualnak in kawhmi, chanhchuahmi mibu, a innchungkhar kan si ti kha Khrihfabu tiah timi cu si. I Biakam Hlun hmang in tahchunhnak ka van lak a si si ahcun Israel miphun pawl hin tahchunhnak lak khawh a si. Israel miphun an tuanbia kan zoh tikah Egypt ram ah sal ah an tang. Egypt miphun nih sal ah an tuah hna, rian an ṭuanter hna, an duhduh an rak hrem an rak tuah hna. Cu tikah Pathian nih ahodah a thlah? Moses a thlah i Moses hmang in Israel miphun kha Pathian nih a chanhchuah hna i luatnak a pek hna i Promised Land biakamnak ram ah a hruai hna si ko lo maw? Cuve bantuk ṭhiamṭhiam cun Khrihfabu kan timi zong hi Pathian nih vawlei sualnak in Moses hmang in si ti loin a Fapa Jesuh Khrih hmang in Calvary vailamtahnak cung a thihnak thawhṭhannak thawngin a kan kawhmi a kan chanhchuahmi mibu kan si Khrihfabu cu. Cucaah cun zeidah langhter ka duh ti si ahcun Khrihfabu cu Pathian nih vawlei in sualnak in kawhmi mibu kan si caah zeitik hmanh ah Khrihfabu cu vawlei he ai khat kho lo. Vawlei mi nih an tuahmi kha Khrihfabu chungah tuah khawh si lo. Vawlei mi hna an kal ning paoh in Khrihfabu kalpi awk a ṭha lo. Cun atu atu nihin ni kan chan ah Khrihfabu ka zoh lengmang te ngaihchia ngai simi cu Khrihfabu leng ah a ummi thil kha Khrihfabu chungah kan luhpimi tam tuk cu. Cu ko lo maw? Khrihfabu leng zongah tuah khawhmi kha Khrihfabu chung zong kan tuahpi hna mino upa zong nih hruaitu te nih. Kha si tikah cun zeidah Khrihfabu le Khrihfabu lo ai dang ti? Zeihmanh ai dannak um ti lo. Ai dannak a um ti lo tikah mino nih Khrihfabu an tlaihchan ti lo. An tlaihchan ti lo ruangah Khrihfabu an i pheu an i pheu i generation after generation mino duhsah te an tlau thluahmah tikah Khrihfabu an thihnak kha si mah khan ai thawknak cu si. Cucaah cun Paul nih tin dah kan ti Roma ngan 12nak zawn ah vawlei kal ning in kal hlah u kan ti cu. Khrihfabu cu vawlei kal ning a kal kho lo. John nih tin dah kan ti vawlei kha tlaihchan hlah u, vawlei nan tlaihchan ahcun Pathian dawtnak nan chungah um lo a ti cu. Khrihfabu nih vawlei a tlaihchan i vawlei kal ning paoh a kal a si si ahcun Khrihfabu cu a thi tawn, a derthawm tawnmi a si. Cucaah cun pakhatnak bia kan fian dingmi cu Khrihfabu kan timi cu kawhmi mibu Pathian chungkhar a si. Sualnak in kawhmi, vawlei in kawhmi a si. Cun Jesuh nih a chimmi bia te kha van ngai hmanh hna usih. A hme 18nak zawn ah khan ka Khrihfabu ka dirh la a ti cu. My church a ti. Keimah ta a si ti Khrihfabu cu mu Jesuh chimmi Khrihfabu cu keimah ta a si, keimah nih ka dirhmi a si ti. Atu kan umnak hmun Khrihfabu khi aho ta dah a si? Jesuh Khrih Khrihfabu si. Jesuh nih a dirhmi si. Jesuh nih a thisen sung in Calvary vailam tahnak cungah a cawkmi le a tlanhmi si. Khrihfabu chungah a ummi minung vialte hna khi Jesuh Khrih nih ahohmanh thleidang loin a dawt dihmi hna lawngte an si. Dawt awkah kan hngalh hna lomi a hme bik te hmanh khi Jesuh Khrih cu a nunnak pek tiangin a dawtmi hna an si. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a Khrihfabu cu a nunnak pek tiang a dawt caah nangmah le keimah zong nih Jesuh Khrih nih a dawtmi a Khrihfabu kan dawt ve dingmi kha kan rian ngan taktakmi si. Kan rian ngan taktakmi si. Ka cu ka tawn mi pakhat nih Jesuh Saya na aw kan theih khawh lo. Line na rawk kan theih. A umnak online a chia ngai rua. A line a chia ngai rua tu. Si. Phone zong ka call kho lo ca a umnak online. Van hngak ko a ṭha chuah ko lo. Van lut ṭhan ko la. Connection tlau rua. Connection tlau rua ti. A cang ko sia kan hmu ko. Okay. So atu na rak van chimmi cu Pathian he pehtlaihnak ka ngei ko tiin Khrihfabu chungah ngam lo hei ti te hna, Khrihfabu dawt lo hei ti te hna, Khrihfabu chungah cawlcangh huam lo ti te hna kha Bible ning kan zoh si ahcun a ralkah bakmi si. Zeicah kan ti si ahcun Khrihfabu cu Pathian innchungkhar a si i kha innchungkhar ah khan kan pa cu ahodah a si? Pathian kha si cu. Kha si caah innchungkhar pakhat khin mitthlam ah van suai u law a innchungkhar ah keimah keimah hi ka pa hi mu a ka hringtu ka pa hi ka pehtlaihnak ṭha ka ngeih si ahcun innchungkhar ah ka ngam la cu kai nuam la innchungkhar ah khan sihmanhsehlaw ka pa he kan i pehtlaihnak a ṭhat lo kan rem thut lo ah khan cu inn hna ka hlam ma lo cu si ko lo maw rawl hna ṭha thi kei ngam lo ti bantuk pawl na Khrihfabu hmanthlak he ai khat bak mi si ai khat bak mi si cucaah cun Pathian kan dawt kan ti si ahcun Pathian he pehtlaihnak kan ngei kan ti si ahcun Khrihfabu chungah a lang la. Khrihfabu kan dawtnak in, Khrihfabu kan tlaihchannak in, Khrihfabu chung i kan cawlcanghnak le kan pumpeknak ah hin a lang hrimhrim awk a si ti kha pakhatnak bik ah van chim ka duhmi si. Cu he pehtlai in biahal duhmi question um maw? Um lo te. Um lo. Okay. Cuti si ahcun Khrihfabu a rian hi teh zeidah a si timi kan van zoh hna la mu. Atu cu what is the church timi kha kan van zohmi si. Zeidah Khrihfabu a si timi kha kan zohmi si. Pathian innchungkhar kan si. Khrihfabu chungah ummi vialte hi u le nau kan si. Taksa i u le nau kan si mi nak hmanh in Jesuh Khrih nih a thisen in fonhmi Khrihfabu chungah u le nau hi u le nau kan si deuh. U le nau kan si deuh mu. Taksa sinak in thlarau lei u le nau hi unau taktak kan si. Cucaah Khrihfabu chungah a ummi minung hi zei bantuk peng an si zongah, zei bantuk tlang an si zongah, zei bantuk in an holh zongah, zei bantuk minung an va si zongah khan Khrihfabu chungah an um photphot a si ahcun kan unau an si. An thilrit kan chawn hna ding, an ngaihchiatnak kan hrawmh hna ding, kan hraw kan hrawmpi hna ding, an lunglawmhnak kan hrawmpi hna ding, an thilrit kan chaan hna ding, kan hrawm dingmi kha Cathiang nih kan cawnpiak. Galati ngan paruk zongah kan hmuh, Rom ngan 14 15nak zongah khan kan hmuh ṭhan lengmang mi kha si. Mah khakha kan lungthin chungah um seh. Cun Khrihfabu nih hin zeidah a tuah awk a si timi kha kan van zoh hna la mu. Cuti si ahcun Timote kuat khat a ngan pathum a hme 14nak zawn ah van kal hna usih. Timote kuat khat a ngan pathum a hme 14nak zawn ah. Ka tu cu zeidah Khrihfabu nih a tuah la timi kha kan zoh cang hna la. Zeidah Khrihfabu a si timi kan zoh cang. Atu cu zeidah Khrihfabu nih a tuah la? What is the task of the church timi kan zoh cang hna la. So hotel pakhat khat nih nan van rel kho hnga maw zaangfahnak tein? Pathum 14 ti ma? Aw, a ngan Timote kuat khat a ngan pathum a hme 14 in 15 15 nak tiang kha siseh aw 14 15 kha zaangfah tein. Hi hin hi Hi ca ca na sin i ka ṭial lio ah hin ka saduhthah cu tuan i na sin i i rat i nangmah nangmah hmuh kha a si. Sihmanhsehlaw law ka tlai sual a si ahcun cun hi ca nih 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 hin zeitindah Pathian innchungkhar chungah an um an umtu an an um an kan umtu kan ziaza a si awk a si ti kha kha an chimh an chimh lai. Pathian innchungkhar cu a nungmi Pathian Khrihfabu biaknak nak nak a dirkamhtu le biatak i a tungpi kha a si. Amen. Kha kai lawm tuk. Hi ca na sin ka ṭial lio ah hin ka sin cu tuan na sin rak ka si ti. So Paul hi thong ah um te, thonginn chungah um i thonginn chungah umnak in zumhnak lei i a fa a simi Timote sinah ca a hei kuatmi si. Paul nih timi cu ka tlai sual ahcun a ti. A sin Paul Paul nih Timote sin va phak kha ka tlai sual a tlai sual ahcun na sin i ca ka van ṭialmi nih hin Pathian Khrihfabu zeitindah an um awk a si timi kha an chimh lai a ti mu Paul nih. Zeitindah ti Pathian Khrihfabu kha zeitindah Paul nih a chim ti si ahcun Pathian innchungkhar cu sihmanh a hme hlei nga zawn in ka tlai sual a si ahcun hi ca nih hin zeitindah Pathian innchungkhar chungah kan umtu kan ziaza a si awk a si ti kha an chimh lai a ti. Kha zeitindah kan chimh lai? Zeitindah Pathian innchungkhar chungah kan umtu kan ziaza a si awk cu a kan chimh lai? A hme hlei nga nak zawn chungah kan hmuh ko kha. Hi ca a timi kha zeidah a si? Paul nih hi ca a timi kha zeidah a si? A hme hlei nga nak zawn i Hi ca na sin ka van ṭialmi nih hin a timi kha. Zeitindah Pathian innchungkhar ah umtu ziaza. Aw, Paul nih Pathian innchungkhar ah kan umtu kan ziaza a si awk a si ti kha an chimh lai a ti cu mu. Le sihmanh hme hlei nga nak zawn i sihmanhsehlaw ka tlai sual a si ahcun hi ca nih hin a timi te kha cathiang kha si. Cathiang kha si mu. Chim duhnak cu phundang kan chim khawh ṭhan tihin zong kan rel khawh. A hme hlei nga nak zawn kha. Sihmanhsehlaw ka tlai sual a si si ahcun hi cathiang nih hin zeitindah Pathian innchungkhar ah kan umtu kan ziaza a si awk a si ti kha an chimh lai ti zong ah khan rel khawh ṭhan si. Cucaah cun Khrihfabu cu Pathian ta a si, a si bantukin Pathian bia ningin hruai a hau. Pathian bia ningin kalpi a hau ti kha Paul nih langhter duhmi cu si. Kanmah Khrihfabu a si si ahcun kanmah duhning kan hruai men ko lai. Kanmah nih guideline zong kan suai ko men lai. Kanmah nih rules pawl zong kan suai ko men lai i a ṭhat ṭhat ning paoh kan tuah men ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih Khrihfabu ahcun a ngah lo. Pathian Khrihfabu a si bantukin Pathian bia ning te tu khan kalpi ṭhan kha a hau. Makha Paul nih hika zawn a langhter a duhmi si. Le Pathian Khrihfabu cun a auh ti si ahcun Pathian innchungkhar a ti nan van hmu ko lo maw kha? Pathian innchungkhar a ti cu. Pathian innchungkhar cu a nungmi Pathian Khrihfabu kha zeidah a tuah lai Khrihfabu nih biatak a dirkamhtu le biatak i a tungpi kha a si ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Kha Khrihfabu cu zeidah si biatak a dirkamhtu si ko lo maw? Si. Makha Khrihfabu rian si cu. Khrihfabu rian cu biatak dirkamh kha si. NISV version ahcun the foundation of the truth a ti. Khrihfabu cu biatak a dirkamhtu zong a si i biatak i a tungpi zong a foundation zong cu kha Khrihfabu kha a si. Cucaah cun zeidah phuan out ka duh langhter ka duh ka ti si ahcun Khrihfabu le Pathian biatak ai ṭhen a si ahcun kha Khrihfabu kha Khrihfabu si ti lo. I hruainak organization si sawh si cang. It's no longer a church. It's not a church anymore. Pathian biatak le Pathian Khrihfabu ṭhen awk a ṭha lo. Mah kha langhter ka duhmi si. Pathian biatak le Pathian Khrihfabu ṭhen awk a ṭha lo. Nihin ni ah Bible study hna kan van tuahmi hna hi zeitluk in dah a ṭhat ti hi ka cu lawmhnak bia ka chim lengmang. Pathian biatak a tlaihchan lomi Khrihfabu paohpaoh cu zeitik hmanh ah an ṭhang kho lai lo. Pathian biatak a tlaihchan lomi, Pathian biatak a aupi lomi, Pathian biatak a phuang lomi, Pathian biatak a dirkamh lomi Khrihfabu zeitik hmanh ah an ṭhang lai lo. Khrihfabu a ṭhan lo tikah cun a ṭuan awk mission rian ṭuan kho ti lo cu. The mission of the church is missions. Khrihfabu a mission cu mission rian ṭuan kha si. Khrihfabu a dir tikah Khrihfabu chungah budget tangka tampi ngeih i nuam taktak in kha Khrihfabu chungah khuasak i ramleng rammui kong ruah ti lo kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo. Khrihfabu chungah Khrihfabu nih Pathian biatak a ṭanh i Pathian biatak a dirkamh i kha Pathian biatak a ṭanhnak le a dirkamhnak kha Khrihfabu kha a ṭhang i a ṭhawng i a ṭhawn a ṭhan tikah cun mission rian kha tampi in a ṭuan khawh, thlarau tlau tampi a tlaih khawh. Mah kha Bawipa nih a duh bikmi si Khrihfabu a dirh tikah hin. Mu cucaah cun kanmah pumpak cio zong in kan Khrihfabu dirhmun cio van i check tuah hna usih law kan Khrihfabu ah hin Pathian biatak hi zeitluk in dah chim le phuan a si, zeitluk in dah Pathian Khrihfabu hi kan ṭanh, kan tlaihchan timi hi pumpak pakhat cio tuzaan caan ah hin a thar man ruat hna usih tiah sawm kan duh hna. So mah mah kong he pehtlai in biahal question um maw? Um lo te. Okay. Okay. Timi te kha tlawmpal te. Vun kan fian deuh lo kan i lawm ko kha. Keimah ruahnak kha. Zeitin in? A caan ahcun zei kan ti le biatak ti tikah zei kan ti le mi tampi nih cun biakinn kan phan paoh khin kan i biatak rua te kan ruah cu mu. Mah tikah khin zei kan ti le zei ti khin dah a thuhnak deuh khin. Biakinn. Okay. So atu i Khrihfabu kan phak paoh kan i biatak tiah na ruah timi kha cu kha cu seriousness timi kha sarua ka ti. Hi ka zawn ah hin cun the truth timi mu the truth timi kha Pathian biatak kha chim duhnak khi si. Van thei fiang maw? Biakinn kan phak khi cu kan i serious nak taksa lei kan i biataknak kha si. Sihmanhsehlaw hika a hme hlei nga nak zawn i Pathian Khrihfabu cu biatak a dirkamhtu a timi kha biatak kha cu the truth timi kha si mu. The truth timi amah Pathian biatak kha Pathian biatak a dirkamhtu, Pathian biatak a phuangtu, a aupitu le a tungpi foundation a si ti kha Paul nih Pathian Khrihfabu kong ah a chim. Le zeiruang ah dah Pathian Khrihfabu nih Pathian biatak hi a ṭanh a hau, a dirkamh a hau kan ti si ahcun luh thil pahnih te ka van chim ta la. Pathian biatak le Pathian Thiang Thlarau cu rian a ṭuanṭimi an si. Kha tlanglawng lam bantuk an si mu. A kalṭi pengmi an si. Tlanglawng lam khi khatalei pi lawng kal seh law tlanglawng a let la tlu cat la sik lo mu. Khaka man kal kho lo cu. Cu ve bantuk cun Pathian biatak le Pathian thlarau hi rian a ṭuanṭimi an si cu. Kha caan tampi ahcun revival kan duh kan ti si ko lo maw? Pathian biatak kan chim lo cu zeitik hmanh revival tlung ah lo cu. Khrihfabu tuanbia kan zoh tikah revival a tlunnak cu Pathian mithiang hna nih Pathian biatak an aupinak zawn ah khan a rak si tawn. Kha Jonah le Nineveh khua zoh usih. Jonah kha Nineveh khua Bawipa nih a thlah i a zaam sihmanhsehlaw second chance a pek ṭhan i Nineveh khua va kal i revival tlung ko cu Pathian biatak kha a chimmi si. Peter nih Pathian biatak a chimnak thawngin nikhat ah minung thongthum an hrin ṭhan cu. Kha. Cu ve bantuk cun kan Khrihfabu chung zongah siseh, kanmah kan nunnak zongah hin siseh, Pathian biatak kan chungah um lo si ahcun Pathian thlarau nih kan nunnak rian ṭuan lai lo. Pathian Khrihfabu ah Pathian biatak kha kan chim lo si ahcun kan Khrihfabu ah zeitik hmanh ah Thiang Thlarau nih rian ṭuan lai lo. Pathian thlarau cu kan chimmi biatak hoih in rian a ṭuan pengmi kha si. Caan tampi ah kan ti tawn, Bawipa kan nunnak rak ka thleng ko kan ti tawn cu. Sihmanhsehlaw kha kan nunnak thlen khawh nakhnga ding kha Pathian biatak kha kan nunnak ah um a hau. Kha Pathian biatak kan chungah ummi hmang in Pathian thlarau nih kan nunnak ah rian a ṭuan tawnmi kha si. Cucaah cun kan Khrihfabu hi Pathian thlarau nih rian rak ṭuan seh, Pathian thlarau rianṭuannak um seh ti kan duh si ahcun Pathian biatak kan dirkamh hrimhrim a hau. Pastor in ai thok a hau i hruaitu in ai thok a hau i hruaimi dihlak sinah Pathian biatak ṭanhnak kha kan ngeih hrimhrim a hau. Mino kan si si ahcun Bible study ai ṭhen kho lo. Bible study kan tuah lai, kanmah hruaitu pumpak cio zong in nikhat ah minute pahra maw pakul maw Bible relnak, Pathian sinah thlacamnak le Pathian bia ruahnak in caan a hmang khomi kan si a hau. Tin atu ka cauk pahnihnak ka ṭialmi lihchim kho lo Pathian kha ṭha si cu mu tin ka ṭial. A tlangpi in ka thesis argue ka tuahmi cu a ngan a dammi hruaitu a ngan a dammi Khrihfabu cu a ngan a dammi hruaitu in ai thok ka ti cu. A ngan a dammi Khrihfabu cu a ngan a dammi hruaitu in ai thok i a dammi Khrihfabu lawnglawng nih mission rian a ṭuan khawh. Kha. Khrihfabu a dirhnawh cemmi the bottom line, the ultimate goal cu mission rianṭuan kha si Khrihfabu ah. A si zungzal kha mission rianṭuan ding kha. The Great Commission kan ti lengmang Matthai 28 mu vawleicung khuazakip ah va kal u a kan timi kha Khrihfabu a rian ngan bik si nihin ni ah hin. Kannih cu atu cu kal lo in hawi kan thlah peng hna si ko lo ma bo siang kan chawnh hna. ICB kan chawnh hna. Zeidah kan fial? Kanmah a Khrihfabu chung bak in mission thlah ding kha Bawipa nih kan duh piakmi si. Kan Khrihfabu chung bak in mission kan thlah khawh nakhnga ahodah ṭuanvo a ngei? Hruaitu te hi ṭuanvo a ngeimi kan si. Pastor kha ṭuanvo a ngeimi kan si. Cucaah cun a biapi taktak mi a si mu hi Khrihfabu zawn ah hin. Mi kong pehtlai in question um maw? Siang. Uh, uh, Pakhat te makha mission kong te ah khan kanmah Khrihfabu hmanh khi a ngandam rih lo hmasa bu in khi mi Khrihfabu khi ram ram mui ka ti lai ma mah bantuk ah va tuah te hna khi ta zeitin na ruah? Um, uh, tuah lonak a ṭha ṭhiamṭhiam ko. Hi cang um ti si ahcun zei Khrihfabu hmanh khi perfect timi cu um kho lo. Cun zei Khrihfabu hmanh khi a tlamtling timi cu um kho fawn lo. Cucaah cun a tlamtlinnak lei ah kan i zuam pah bu tein kan si khawh tawk in ka ṭuanmi kha keimah ka ruahnak ahcun thil ṭha a si ṭhiamṭhiam ko tiah ka ruah. Kan kan hngalh dingmi cu Pathian mit ah khin Khrihfabu khi a hme le a ngan um lo. A ṭha tuk ti. Laimi cu Khrihfabu hme ngan ah kan buai tuk. Pathian mit ah cun a hme le ngan um lo. Pathian nih a buaipi cemmi cu zeidah si ti ahcun ka nawl an ngai maw ti kha si. A nawl kan ngaih le kan ngaih lonak cu mission rian kan ṭuan le kan ṭuan lonak khan a lang ko cu. Zeitluk hmanh in Khrihfabu ngan si lo mission rian ṭuan lomi cu an an Khrihfabu a dirhnawh chanmi an ngeih cu. Pathian nawl a ngaimi le ngai lomi Khrihfabu kan i dannak cu mission rian kan ṭuannak ah khan a si. Mission rian kan ṭuannak khan a si mu. Chim duhnak kha Khrihfabu a ngan a nganmi le a hmemi ruang si lo khan Zeitala mah Khrihfabu kha Pathian biatak hmanh mah Khrihfabu khan Pathian biatak hmanh biatak tein um rih lo. Khi na chim bang khan te mah biatak biatak in khan an dir tuk mah ti biatak in khan an dir rih hna lo. Mah biatak in an dir lo bu khan mission an tuah khan zeitala amah nih an ti khawhmi tangka an ti khawh ruangah ma mah tu an ti khawh ruangah mission an tuah ah tah amah Khrihfabu hmanh biatak in an dir rih hlan ah. Amah Khrihfabu hmanh biatak an dir khawh le tiah cun atu ka van chimmi ah khan ka dir ṭhiamṭhiam ko. An an va dir khawh rih lo zongah khan mu an va dir te la ti ruahchannak kha um le an dir khawh rih hlan zong i an si khawh tawk mission rian an ṭuan ah khan cun a ṭha ṭhiamṭhiam ko tiah ka ruah ko kei cu. Zeicah kan ti si ahcun ka van chim bantuk in Khrihfabu a dir hnawh chanmi cu kha mission rian ṭuan ruah hrimhrim a si caah khan anmah an sinpit tuk lo an relrem tuk rih lo zongah an ti khawh tawk te mission rian an ṭuanmi kha keimah nih cun ke a ngai ko tiah ka ruah ka lawmhpi ṭhiamṭhiam ko hna. Cun teh teh question um maw? Pathian biatak le Khrihfabu kong he pehtlai in. Keimah keimah nih van hal ta ka duhmi question kan halmi le na chimmi hi ai dang sual hnga ma pakhat te hal kan duhmi cu atu na van chimmi chungah khan Khrihfabu hi kan ṭanpi ding bak a si. Khrihfabu kan ṭan hi Khrihfabu caah kan i pekchanh le kan i zuammi hi Pathian hrangah rian kan ṭuan bak khi mission rian ṭuan he khin ai khat bantuk khin ka ruah ve le mi cheukhat nih a kan timi cu nannih mino pawl hi personal worship va sak luklak le khi biakinn i va kal lul mah khi nan khi ah khin khi ah khin nan i za ti khi a kan ruah piak deuh mi si. I mi cheukhat nih cun biakinn kan phanh i personal worship siseh a herhmi rian kan ṭuanmi khi mi cheukhat nih cun amah Pathian duh le Pathian caah i pek silon a biaknak cu sawh nan buai a kan timi kha tampi an um. I kei ka ruah ve ning ahcun mah khi Pathian Pathian kan ṭanh lo le Khrihfabu kan ṭanh lo ahcun biakinn hi kan phanh khawhnak ding um lo. Keimah zong cu hlan ah Pathian hi ka theih ko, Pathian a si, a ka khamhtu, a ka tlanhtu a si timi hi ka rak theih ko natein biatak he ka rak i fiang lo caah khan vulei taksa duhnak khan tam caan tampi ka kal hnu ah hin Pathian dawtnak ka van theih tikah hin biakinn kal khi a sullam ka van theih ka ti ko lai cu. I kal duhnak thinlung hna kha ka van nei tikah mi cheukhat nih a kan timi cu a biakinn kal le personalship va sak le music va tum luklak va vei khi nan i za biatak ah nan nung lo biak biaknak ah nan buai biakinn sawsawh le bu kong suksan nan buai ti khin a kan ti le mah khi te khin nangmah nih zeitindah na na hmuh ning si te te biahal ko nin duh. Keimah ka lungput ahcun ti Khrihfabu khi a ṭanh in ṭanh lo in a dawt in dawt ding khi a si ka ti. Khrihfabu khi mu a dawt tein kan dawt a si ah khin cun khi mi nih an kan ti zong ah khin in tuar khawh khi a rak fawi. Kan dawtmi hna cungah khin cun mu kan dawtmi thil ah khin cun le caan tampi ahcun Laimi khi kan rak si pah tawnmi cu Laimi cu biaknak kan ṭanh tuk rengreng cu mu kan pa le chan khin Laimi cu biaknak a ṭanhmi kan si very religious people kan si cun biakinn ah kan i nuam fawn cu Laimi hi biak tlaihchan cem kan si lai dah ka ti biakinn kan nuam community kan tlaihchan mibu ah hin um kan huam le research an tuahmi ah hin Asian pawl he depression a ngeimi kan tlawm tuk ti si cu zeiruangah mibu lakah um kan huam tuk mibu he cawhbur in khati khuasak kha kan huam tuk American pawl cu individualism timi keimah um in um hi a nuam my own freedom my own world don't don't mess up just leave me alone keimah um tein kum ko la it's my life you know kha bantuk life an um le si a donghnak cun depression an ngah le mah le mah that le an na ai rawk viar cu mu individual individualism timi nun kan nih Asian pawl cu mah khan kan si ve lo Khrihfabu chungah khan nuam kan i tlaihchan tikah hin caan tampi ahcun mah ruangah khan a biapi bikmi Pathian kha rak nganh sual zong kha rak fawi te ve kan nganh thlu ka tinak si lo mu caan tampi ahcun kan rak tlaihchanmi ruangah khan mah spirit ruang te ah khin caan tampi ah Pathian zong kha rak nganh sual zong cu a fawi te ve mi khi si. Hatin a biapi taktakmi cu Farasi pawl zong kha temple ah cun um peng cu mu phungbia cawnpiaktu saya kan si na ti phungbia thiammi kan si na ti Jesuh Khrih an nganh bak ve ko cu an nganh bak ve ko cu biakinn chungah kan pumpek kan cawlcangh tuk bu hin Pathian kan nganh khawh ve ṭhiamṭhiam. Cucaah cun Pathian kan nganh nakhnga lo ding caah Pathian he pehtlaihnak kan ngeih peng a hau. Pathian he pumpak personal relationship a ngeimi kan si a hau. Cun Pathian kan duhnak le Pathian kan dawtnak le kan ṭanhnak te kha nifate kan nunnak ah kan langhter peng ve kha a hau. A program nakin Pathian kan duh deuh. A music nakin Pathian kan duh deuh. A dangdang kan tuahmi nakin Pathian kan duh deuh. Pathian ca lawng te kan tuahmi a si ti kha kan nunnak hrimhrim kan langhter ve ding a biapi tuk. Busy for God but not busy with God timi khi nan thei bal ko lo maw? Hmaan hmaan. Pathian caah kan busy natein Pathian he kan busy lo tinak khi si ko cu. Mary le Martha kha an lakmi kha si mu. Ka Mary ma si cu Mary kha zeise oh Mary tu Jesuh ka hram ah ummi si cu mu Jesuh bia kha ngai cu Jesuh he ko an ngei rak te ko si Martha cu he Jesuh le a zultu pawl kha a tawlrel hna le a busy taktak cu oh Jesuh he pehtlaihnak ngei kho ti lo cu so she was busy for Jesus but she was not busy with Jesus Cucaah cun we need both a pahnih kan herh we have to be busy with God and we have to be busy for God. Pathian he pehtlaihnak ngeih ihnak khan ah Bible ca lo hna re thla hna cam i Khrihfabu chung pumpek bak lo hna kha si kho ve hoi lo cu. Khrihfabu chungah buai buai Pathian hin pumpak pehtlaihnak rak ngeih lo kha si kho ve hoi tung lo. Ca khan you have to be both. A pahnih a si hmasa a hau le zeidah a si hmasat a hau ti si ahcun Pathian he khan a si hmasa a hau. Pathian caah hlan ah Pathian he Pathian he hnu ah Pathian caah mah kha a kal awk a si hruaitu hna kan dihlak nunnak zongah mu. Keimah zong practical practical application do kan van kal le keimah zong atu pandemic season chungah hin a si khawh chungin atu tiang Bawipa thawng ka tuah khawhmi kai lawmh ngaimi cu zingka ka thawhka te hin minute 20 Pathian he hawikomhnak ka ngei peng. Paruk ah ka thawh ding si ahcun panga le cheu nazi ka chim cang. Ka hmai kai phiah minute 20 te kha ka phone te he nazi te ka tuah le minute 10 Baibal ca ka rel, minute 10 bah thla ka cam. Cun thlacam le Baibal rel zong khi caan tampi ahcun all of a sudden like literally thla kan cam colh le thla kan cam tikah khan kan tuahmi kha kan ruahnak lawng te kha rak ra le kan thlacamnak a vai vuan tawn cun mu. Mah hlan ah khin a ṭha tukmi cu Baibal ca te kan van rel kan van rel hnu kan lung Baibal ca chungah kan khuaruahnak a um hnu kan lungthin a um hnu ah khin thla van cam khi a ṭha tuk is really good. Kan ruahnak zongah khan kan relmi Baibal ca lawng te kha a ra cang khan khan mah ning hoih khan thla van cam leh bang khin cun a nuam taktak a nuam taktak. Le mah te kha tu COVID-19 season chungah hin Bawipa thawng in khi ka tuahmi tu tiangah Bawipa thawng ka pehzulh khawhmi ka si. Dangdang thlacamnak tete khi cu kan ngei ko natein mu zingkhuan te Bawipa van i hawikomhnak te khi atu hi ka tuah cuahmah mi si le nannih zong atu lio caan te hi Pathian he hna pumpak pehtlaihnak kan ngeih khawh lo bi kan busy tuk sual thil dangdang hna si sual ahcun atu lio caan te Bawipa nih caan a kan pek lio si. Amah he hawikomhnak caan Bawipa nih a kan sersiam piak lio mu. Kan sersiam piak lio ka si. Ṭha tuk. Cun question dang ti maw atu nai kan van zohmi pehtlai in. Tunai te kan van kal Khrihfabu a rian timi Khrihfabu nih a rian timi cu tunai te na vun chimmi amah biatak ṭanh i veilo amah Pathian bia ah khan biatak ṭanh i kal kha amah Khrihfabu a rian cu a rak si hnga te. Si, Khrihfabu a rian cu kha biatak ṭanh, biatak aupi i kha an aupimi biatak kha mi vialte nih an theih khawh ṭhan nakhnga ding caah missionary thlah kha si. Eh, mission thiami pawl nan timi cu mu mission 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 is sending God's word through missionary an ti. Kan Khrihfabu chungah kan aupimi thawngṭha Pathian biatak kha vawleicung mi vialte nih va thei ve hna seh tiah missionary hna hmangin kan hei thlahmi khi si. Cucaah Pathian biatak Khrihfabu nih a ṭanh ti lo tikah Thiang Thlarau rianṭuannak um ti lo, mi nunnak an thleng ti lo, kan Khrihfabu a rocar, a der a der i a thi ko. Sihmanhsehlaw Pathian biatak kan ṭanh kan aupi tikah Pathian thlarau zong rian a ṭuan i zumtu hna zong kan ṭhang, Khrih muisam kan cuang, kan puitling, kan ngan a dam. A ngan a dammi kha Khrihfabu van si cang hnu ahcun kan aupimi Pathian biatak kha missionary hna hmangin ramri ah kan hei thlah ṭhannak kha a si. Atu keimah zong kan hnu kum ah khan mission ka kal le tehte zong ka khan tawn. Shan ram ah kan kal le ka khuaruah a har tukmi cu inn inn pakhat ah kan lut le thawngṭha kan kan chim hna ti ah khan timbaw kan a cit le nazi pali chung hrawng kan kal ma ahcun inn pakhat ah kan va lut le ko holh khan သခင်ယေရှုအကြောင်းပြောလို့ရမလား kan ti hna cu mu ke le mi kum te khan ko holh ka thiam pa ve le ko holh te ka thiam tawk te ka va chim hna la ti ka vai tho ka vai tho le timbaw cu သခင်ယေရှုကဘသူလဲ ka ti bak ko cu tok mano Jesuh cu hodah a si ti bak si. Kum thong hnih reng lo Pathian Fapa Jesuh vailam cungah an thah tho ṭhanmi pa hi vawlei vialte a cul dih cangmi hi dakaw kan ram cia cia hmanh ah a thei lo mi an rak tam tuk cu. Lungrawk taktak khi a si. Zeitluk in dah Khrihfabu nih ṭuanvo kan ngeih. Kan ram i Bible siangngakchia pawl zong CCU zongah Hakha CCU zongah ca ka chim tawn le challenge ka challenge ngai tawn hna. Matupi zongah ka va kal le Matupi Bible siang zongah khan ka va kal le fak piin ka challenge hna. ICBM kan ngei. America ah rian ṭha ṭha a ṭuan i Pathian duhmi an tam tuk. Pathian rian nan ṭuan duh taktak a si ahcun sponsor zong kan in kawl piak hna la. An in bawmhchanh khawh hna to ko ka ti hna. An kai an kai le hualo halo ah tam deuh mino cu an vaivun cu ma kha kha. Pastor le an la ve ṭung hna lo. Mission ngaingai le van kal an i tim ve ṭung lo tikhin Bible siangngakchia chuak pawl zong kha an vaivun le a hmaan taktak kan chimhmi hna si. ICBM pawl zong nih khin atu khi Yakhain ram te hna mission field ṭha ṭha an zoh cu director hna an chiah hna. Missionary tam tuk thlah an duh na tein missionary an kawl kho hna lo tu hi. Kha anmah mission director bak nih a kan chimhmi zong si. Myanmar ICBM director nih mu thla tin tang ti si le keimah he zong ai theimi kan si le. Ka chim duhnak ka main point cu zeitluk in dah Khrihfabu nih hi mission rianṭuannak ah mi tampi nih Pathian an theih khawh nakhnga dingah ṭuanvo a ngeih. Kanmah pumpak cio zong ṭuanvo kan ngeih. Va kal u law miphun vialte sinah ka thawngṭha va chim u, ka zultu va ser hna timi hi kan dihlak rian a si. Hi Bawipa nih a kan pekmi nawlbia hi zeitindah ka tlinter khawh ve lai? Hi nawlbia a tlin khawh nakhnga dingah zeidah kai tuah khawh ve lai, ka pumpek khawh ve lai? Kan dihlak rian si mah kha. Khrihfabu chungah ummi paohpaoh The Great Commission ah kan i tel dih. No excuse, kan dihlak te tel dih mi kan si. Oh, okay. Mah kha kong he question um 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 lo si ahcun a pakhatnak bik ah Khrihfabu Khrihfabu chungah hin zei bantuk hmanthlak dah kan hmuh awk a si timi picture te kan van zoh ta hna la mu. I Mathai a ngan 21 a hme 33 nak zawn ah khan. Mathai ngan 21 a hme 33. Kha hodah zaangfah tein a van kan rel piak kho la. Caan zeitluk dah kan ngeih rih cu? Cung cung. Kem na rel maw? Annih cu cu Cathiang chungah Pathian nih ni ka inn cu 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 ka inn cu thlacamnak inn a si lai a ti tiah a ti tiah aa ṭial. Sihmanhsehlaw nannih nih nannih nih nih cun mifir kua ah nan ser cang. tiah a ti hna. Amen. Kha. Pakhatnak ah cun Khrihfabu chungah cun Pathian biatak aupi ding kha si te. Pastor zong nih pulpit cungah Pathian biatak bak chim ding. Atu Laimi kan pa le tam deuh ka ti ko la cu an thawngṭha chim kan ngaih tikah development tam deuh si ko lo ma Pathian thawngṭha development thingkung cin hau hei ti bantuk psychology le psychology hei ti bantuk cun thingkung cin hau hei ti lamcawh hau hei ti bantuk dum tuah hau hei ti bantuk meheh zuatnak kong hna an chim an ti cu Thantlang hna cu Phuai duhmi cu pulpit cung cu Pathian thawngṭha biatak bak chimnak a si. Develop thingkung cin kha chimnak caan um ve ko sawk maw? Donald Trump kong chimnak caan um ve ko. Aung San Suu Kyi kong chimnak um ve ko cu. Sihmanhsehlaw Pathian pulpit cung kan kai i Baibal ca kan chim Baibal ca kan rel si ahcun kan relmi Pathian biatak bak kan chim ding kha pastor te thawngṭha chimtu hna kan dihlak rian a si. Politic kong chimnak a um, develop kong chimnak a um, ngandamnak kong chimnak a um. Sihmanhsehlaw thawngṭha chim caan i pulpit cung kan kai a si ahcun thawngṭha biatak bak kan chim ding si. Kan pastor te zong thazaang kan pek hna ding si. Kan pastor te zong thazaang kan pek hna ding si. Australia ah pulpit pakhat ah khin ca bak an ṭialmi cu Sir, we want to see Jesus an ti cu an pulpit cung bak an ṭial. An pulpit cung bak khin mu. We want to see Jesus ti bak a ca an ṭial cu. Chim duhnak cu an hei an hei chim duhnak cu zeidang kong kan chim hlah Jesuh Khrih kong kan chim tinak he si ko cu. Le Paul zong a nunnak kan zoh tik si ahcun kei cu Jesuh Khrih le a vailamtah lawng kai phorhlaw ko lai. Amah lawnglawng ka chim ko lai ti cu. Paul zong nih vailamtah le Jesuh Khrih kong lawng te kha a chimmi si. Thil dangdang chimnak caan ko sihmanhsehlaw Pathian pulpit cungah cun Pathian biatak bak kan chim ding si. Kan pastor te nih Pathian biatak an chim lo a si ahcun kan dawt hna bantuk tein kan lian kan kai hna i siaherhnak tein ka siapa na kan chimhmi hi ṭha tuk ko na tein Pathian biatak tu hi kan chim ko. Pathian dawtnak tu hi kan chim ko tiah thazaang zong kan pek hna ding khi a si. A hme 21 atu Mathai kan van relmi 21 hme 13 nak zawn ah khan Pathian nih ka inn cu thlacamnak inn a si lai a ti tiah a ṭial. Sihmanhsehlaw nih cun mifir khua nan ser cang a ti cu. Atu kha ka inn cu thlacamnak inn a si la ti ti cu mu. Minute sau deuh thla kan van cam ahcun cheukhat cu ṭhut hna kan ṭhu, phone hna kan dek. Thlacamnak kan van ngei la program kan van hri ahcun phone chawnh kan har khawh ning si ko lo maw phelh hlah usih. Phone chawnh kan har khawh ning Viber zong ah let hlah, Facebook zong ah let hlah. Sihmanhsehlaw Pathian inn cu ti cu Pathian Pathian bia si cu mu ka inn cu thlacamnak inn a si la ti cu. Natein atu ah khan cu mifir kuak an ser ti cu Pathian nih. Atu ah hin Pathian nih hin kan Khrihfabu cu rak kan zoh seh law ka inn cu thlacamnak inn a si lai tiah a ti natein atu ah hin zeitindah kan ti ve hnga ti cun ka inn cu gym ah nan thlen a kan ti ve men la dah ka ti. Tiu kan Khrihfabu cu sport ministry te na hei tam ning entertainment hei tam ning gym tuahnak te hna volleyball net te hna hei ṭhat ning Indiana hrawng an bia volleyball ka va kal ve tawn le an gym hna ngan tuk ning thlan cam ti lo Bible study zong tuah ti lo volleyball an thlan hri po an beng lam kha tangka tangka luh hna ṭha ngai an hei ti cu khuaruah bak an har le an ka khuaruahhar khi khua khi tampi a ka ruahter ngai. Cuahcun langhter ka hei duhmi cu Pathian Khrihfabu cu Pathian biatak a ṭanhnak kong kha tampi kan chim cang. Pakhatnak kan chim cu Pathian Khrihfabu cu dah a si ti kha kan chim. Pahnihnak ahcun Pathian biatak le Pathian Khrihfabu an i pehtlaihnak kan chim. A pathumnak ahcun Pathian innchungkhar cu thlacammi si cu. Pathian biakinn cu Pathian inn cu thlacamnak inn si. Thlacamnak inn si. Atu ah hin zeitik ah dah thlacam ruah bak ah mino kan i pumh a si, kan i ton a si. A saupi kho men kan nunnak cio ah. Thlacam ruah bak ah aw barbecue si bak lo mu. Thlacam ruah. Thlacam ruah bak te ah a har bak cang cu te ko u. Keimah zong Khrihfabu chung ummi ka si caah khin nan nan relate kho la tiah ka van chimmi khi si capo bantuk mi pa in. Barbecue kan rawl ah tiah cun kan chuak bak. Ping-pong tournament kan tuah ahcun kan chuak bak. Volleyball biak hram kan biak kan chuak bak. Sihmanhsehlaw tutan cu rawl kan thla kan can tiah cun upa pahnih pathum lawng hna kan chuak ko cu phelh hlah usih. Mah khakha zeitluk in dah Pathian Khrihfabu nih a tuak a simi a rian duhsah tete in a kaltak timi kha kan hmuh khawhmi cu cu Pathian inn cu thlacamnak inn a si. Pathian mi hna, Pathian kan auhnak, Pathian hmaiah kan khup kan i bil i Bawipa, nangmah hi biak awk tlak Pathian dawh na si. Ka nunnak a ka tlenhtu na si, a ka khamhtu na si. Zeizong vialte a ka petu hi nangmah na si. Ka tuah khawhmi vialte nangmah thawng na si tiah Pathian hmaiah kan kuk kan kan khup kan i bil i kan kut kan thlir i Bawipa sinah kan aunak, Bawipa kan thangṭhatnak, Bawipa kan conglawmhnak hmun cu biakinn thiang dawh si cu. A ngai te kan ti si cun ping-pong te hna kan tuahmi, volleyball te hna, gym ṭhaṭha workout nak te hna kan tuahmi khi a herh bak lomi mino pawl an lungthin laknak sawsawh menmen ah kan hmanmi si cu. Sau a nguh ne mau lo mah kha America minung nih tam tam tuk an rak hman cangmi strategy method pakhat a si mah kha. An lemnak ah an hman hna cu a work lo mah kha. Atu Laimi nih duhsah tein kan van cawn lengmang ve mi khi si. Khi a simpi hlei la lo. Kan principle hrimhrim kha a hmaan ti lo. Cun kan principle kha entertain si khan cun let them entertain in the a dok all the way. No. So ka inn cu thlacamnak inn a si la a ti. Pathian Khrihfabu cu thla a cammi Khrihfabu si. Thlacam cu oxygen he an tahchunh tawn. Oxygen he. Thlacam cu thlacam le Khrihfabu ai ṭhen kho lo. Thlacam le Khrihfa nun ai ṭhen kho lo. Thla kan cam lo a si si ahcun teinak nun kan ngei ah lo, kan ṭhawng kho ah lo. Kan ṭhawn lo, kan teinak nun kan ngeih lo si ahcun Pathian sunparnak kan nunnak ah kan langhter kho lo. Satan nih a kan tei lai, vawlei nih a kan tei ko la, pumsa duhnak nih a kan tei ko la. Zeitluk in kan fim kan thiam kan hngalh lo zongah thla ka cam thlacam nun a ngeimi kan si si ahcun Pathian pennak caah santlaihnak kan ngei. Thlacam nun a ngeimi cu mu. Bible sianginn a dihmi minung pahra Pathian a thei lo, Pathian a tlaihchan lo, thlacam nun a ngei lomi nakin Bible siang zong a kai lomi hruaitu minung pahnih thlacam nun a ngeimi kha kan herh deuh Khrihfabu nih. Thlacam nun a ngeimi cu Pathian pennak ca santlaihnak a ngeimi kan si. Pathian zong nih an hman hna la thlacam nun na ngeih si ahcun. Mu i thlacam cu Pathian Khrihfabu i a keng ruang ruhpi a si ti zong khan an an ti tawn caṭial thiammi pawl nih. Keng ruang ruh a tlaitu bik cu thlacam kha si. Thla a cammi Khrihfabu cu a nungmi Khrihfabu an si. A nungmi Khrihfabu. Cun an chim tawnmi cu mu Khrihfabu cu organic a si an ti. Organic timi cu a nungmi tinak khi si. A nungmi Khrihfabu si. Khrihfabu timi cu a nungmi si. A ṭhang hrimhrim a hau. A ṭhan lo si ahcun a ṭumchuk la. Punghman tein um peng kho lo. Punghman tein um peng kho lo. A ṭhan lo si ahcun a ṭumchuk la. Cun a nungmi a si si ahcun a ṭhan hrimhrim a hau. Biscuit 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 ruang zong khi a ṭhang cu mu a ṭhang a ṭhang a ṭhang i thei hna a tlai ti bantuk an si cu. Cu ve bantuk cun Khrihfabu zong a nungmi a si caah a ṭhan ve hrimhrim kha Pathian nih a kan duhpiakmi si. Kha a ṭhan khawh nakhnga dingah Pathian biatak mino zong Bible study kan tuah lai. Pumhnak zong ah Bible study kan tuah lai, Pathian biatak kan chim lai. Pahnihnak ah cun thlacam nun a ngeimi kan si la. Hruaitu zong atu le tu kan i ton i thla kan cam ti a hau. Kan lung ai rual nakhnga, kan lungthin ai theih nakhnga, kan i dawt deuh nakhnga. Hruaimi he zong thla kan cam a hau. Hruaimi ca hrimhrim ah thla a cammi hruaitu kan si a hau. Cu kan Khrihfabu ka ti tawn hna. Khrihfabu dangdang nih an tuahmi thil tampi ko la, sihmanhsehlaw kan Khrihfabu ca ka duhnak ngan bik cu thla a cammi Khrihfabu siseh ti a si. Khual pawl kan Khrihfabu an rak rat tikah an lawipa in chim hna seh ti ka duhmi cu cu bantuk Khrihfabu hna thlacam ṭhawn cu an ti dingmi khi ka duh bikmi si. Cu bantuk hna Khrihfabu an sawmbuk ngan cu hiti le an biakinn ai dawh hiti pawl kha kha cu ka theih duhmi si lo. Cu bantuk Khrihfabu thlacam khawh hna cu dah thlacam nun an ngeih khawh ning an van kan ti dingmi khi keimah pumpak ka Khrihfabu ca kha ka duh bikmi si. A har tuk cu mah Khrihfabu kha a har tuk. Atu atu le bang ah hin a har a zual. Kanmah le tuah kan duhmi cio kan tuahmi a tlamtlin hnu lawngah khan Pathian caah tuah kan timh cu caan tampi ahcun kanmah duhmi kanmah herhmi kha pakhatnak kan chiah. Amah makha ai lim lawngah khan Pathian kha fuh kan timh. Pathian ca khan pek kan i tim. Sihmanhsehlaw Matthai ngan paruk a hme 33 ah tin te ka duhnak ka pennak kha a hmasa bik ah chia u ti. Ka pennak le ka duhnak a hmasa bik nan chiah hnu ah nan duhnak kha ka tlinter la ti cu Pathian bia si mu. Nihin kan nunnak ahcun kanmah duhnak, kanmah herh kha hmasa bik ah kan chiah, tlamtlin kan hngak. Mah hnu lawnglawng ah Pathian ca ka pek te lai. Mi ka tuah lai le a tlamtlin hnu lawnglawng ah hla ka cawng te la. Mi ka tuah lai le ka lim hnu lawng ah thla ka cam te la or mi ka tuah lai le mi ka lim dih hnu lawng ah cucu Pathian ca Pathian ca ka tuah te la. Mah kha Pathian nih cun siseh, Pathian ca ka tuah hmasa lai, Pathian ca caan ka pek hmasa la, ai lim ah mi ka tuah te la. Pathian lei kha a pakhatnak bik ah chiah peng ding kha Bawipa nih hin a kan duh piak cio dihmi si kan dihlak tein mu. Jesuh kan nunnak ah pakhatnak a si si lo ahcun pahnihnak a si kho lo. Pakhatnak a si lo si ahcun kan nunnak ah um lo lo kha Pathian nih cun a duh lo. If Jesus is our first or he is nothing. A si. Jesuh bia chimmi mu Jo Luke 14 chungah kan hmuh khawh lai. Cun pumpak kan nunnak zongah khin Luke a ngan paruk si ko rua ka ti. Jesuh nih a chimmi ṭhiamṭhiam. Foundation pahnih a um a ti. Foundation pahnih a um i foundation pakhat cu mihrut pa in tahchunhnak a lak i foundation pakhat cu mifim pa in tahchunhnak a lak. Mihrut pa nih cun a ti, thetse cungah khan inn a sak a ti. Inn a van sak ciammam i thlichia le tilet a hrang i a sakmi inn vialte cu an pur dih a ti. Sihmanhsehlaw mifim pa nih cun lungpi cungah khan inn a sak ee a ti. Thlichia a hrang tilet a tho sihmanhsehlaw a inn cu fek tein a dir ee a ti cu. Kha lungpi nih a kan hmuhsakmi cu amah Jesuh Khrih cu siloah amah Pathian biatak kha a si. Cucun kanmah pumpak kan nunnak cio zong van i check tuah hna usih. Kan Khrihfabu zong van i check tuah hna usih. Khoika dah foundation kan thlak nin ni caan ah hin. Jesuh Khrih ah maw foundation kan thlak thase cungah. Lungpi cungah maw foundation kan thlak thase cungah. Pathian biatak ah hram a thlami, foundation a thlami, amah Jesuh Khrih ah foundation a thlami lawnglawng hi atu bantuk COVID-19 lio zongah siseh, an nunnak harnak thlichia le tilet nih a den hna lio caan zongah Bawipa caah fek tein an dir kho la. Pathian biatak le Jesuh Khrih chung foundation an thlak lawnglawng ah a biapi tuk mah zawn te kha kan foundation thlaknak kha mu. Cucaah cun ka hen ku le ka nau, ka dawtmi ka hawi le ka hawi le hna, ka miphun hawi hna zong tuzan caan ah hin Khrihfabu kong he pehtlai in seh tam tam tampi kan chimh hna le chin zong nan chinchiah cawk lai lo ti khi ka ruat ko nain keimah zong ka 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 huam ngaimi interest ngaimi topic a si ve caah khin tampi kan chimh ko hna. Natin a donghnak ah van cah kan duhmi hna cu khoika zawn dah foundation kan thlak timi hi mu Jesuh Khrih ah amah Pathian biatak ah foundation thla ko hna usih. Kan nunnak thlichia le tilet nih a kan den caan tik zongah fek tein Pathian biatak ahcun kan dir kho la. Van le vei rawk hmanh sehlaw ka bia a rawk a lo. A fek zungzal, a hmun zungzal mi amah Pathian biatak ah foundation thla ko hna usih ti hi donghnak lei ah van in sawmnak kan duhmi si. E tuzan thazaang kan pek khawhmi cu Khrihfabu a biapitnak kha si ko te. Khrihfabu a dir hnawhchan cu mission rianṭuan ruah ah khan a si i kha Khrihfabu cu a ngan a dammi a si a hau i Khrihfabu a ngan dam khawhnak hnga dingah a ngan a dammi hruaitu in ai thawk i a ngan a dammi hruaitu cu pumpak in Pathian he pehtlaihnak a ngeimi kha an si. Hruaitu nih pumpak in Pathian he pehtlaihnak kan ngeih tikah kanmah kha kan dam i hruaitu kan dam tikah cun Khrihfabu kha a dam. Khrihfabu a dam tikah mission rian kaupi na ṭuan khawh. Mah kha tuzan ah kan zohmi si. Cun zeidah Khrihfabu a si timi kan zoh. Khrihfabu nih Pathian biatak a herh ning kan zoh. Pathian Khrihfabu ah thlacam a herh ning kan zoh. Cun tlawmpal te ka van chim chihmi cu nihin kan chan ah Pathian biatak kan tlaihchan lo ning le thlacam nun kan Khrihfabu ah a bau chin lengmang nak te zong kan van zoh. Kha vialte kha zeidang dang Khrihfabu an ṭhat lonak an chiatnak kan chimnak kha si loin hmailei kar kan hlannak ah ralrin kan herhnak a kan hmuhsaktu pawl an rak si kha kha kanmah cu zong Khrihfabu kan um tikah hin kan tuahmi thil hi Bible chungah um maw Bawipa nih kan fialmi si maw cun Khrihfabu nih a tuak a si maw timi kha a bik in kan hruaitu nih cun kan zoh ṭhan lengmang ding kha biapi tuk Pathian bia he khan ke always balance kan tuah thiam a hau. Ya, mah thlekhat si sau ngai te ka van chim le question hna nan ngeihmi um maw tuzan kan cawnmi he pehtlai in. Tlawmpal te. Tlawmpal te khi khun dang ruah lo kan ti. Nai na vun chimmi chung khan zei kan ti la politic chung ahcun politic KD pawl le bantuk nawl khi cu chim tuk lo ka tha ti khi tik ma ti kan a caan ah atu keimah ka hmuh ning kan ti lama vei cio khin miphun sining te khi tlawmpal te khi cu kan ni fian khi cu hau pah ro ka ti na kan ni kan ni Laimi Chin pastor ka zoh na khin cu tlawmpal te khi cu miphun sining te khi cu an kan hrilh fiah pah an chim pah deuh tlawmpal te a zeng te politic te khin politics lo cu mu ta chun ka Japan cu ma tin um US ma ti ti si lo cu tu ka chim duh nak ke a di ka cu kan mah Lai miphun te khin dah an si lai timi te khi cu khi ti khi cu tlawmpal te khi cu hau ko ro da kai ti atu chan chim ahcun Lai holh kan Lai.